Diyos marahay na hapon po sa inyo gabos mga tugang. Ngunyan, ikaduwang aldaw, nin misa nobenaryo para sa kaumawa ni San Judas Tadeo. Matindog na po ang gabos para sa opening hymn. Of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you, through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. St. Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. St. Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. St. Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. St. Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious St. Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabosming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan, gabosming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asing katuod, saro sa nagbabalangibog kan langit no na pagtubod, tinukdo mo andalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan, gabosming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag umaw na di maisip nin mga taong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinorokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan, gabosming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon, pag umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan, gabosming kaipuhan. Sa kikristo nag-aanyaya idtong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kaidtong helang niyang lepra. Hinanyugaan pag-arang mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan, gabosming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sa diya, ni Kristo na sa tong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kaningon yan na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan, gabosming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinakban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki ng Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan, gabosming kaipuhan. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan,
si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtanan gabusming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nganing hinanyugon, ang pamibi mi simbagon. Hinanyuga ang pagranga niyamong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtanan gabusming kaipuhan. San Judas darha sa langit, ang pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, ang pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtanan gabusming kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nganing gayo, ang pag-arang mi sa imo, ako aan inaalay, na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtanan gabusming kaipuhan. Ipamibi na po niya to ang Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga mas sponsors po ngunyan, iyo ang mga minasunod. Cynthia Oreste, Daday Astillero, Teresita Bos, Acela Yu, Elena D, Jojo and Ramonito Sikat and Family, Carl Dominic O. Montaliana, Legazpi Premium Marketing Incorporated, R. Palangka General Merchandise, Legazpi, R. Palangka General Merchandise, Sorsogon, Homer B. Imperial, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and Family, Felix Lovitos, Luis E. Pura Incorporated, Hotel Rex, Almira Binos, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong and Jean Gapayaw, Travelers Insurance and Surety Corporation, Nelly Ranyola and Family, Mr. and Mrs. Eddie and Grace Chan and Family, Denny Palangka and Family, Maribel Ranyola and Family. Ang mga mass intentions man po, iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot ni Tess Lorete and Family, Gigi Lorayas and Family. In honor of St. Jude, dolot ni Jonathan Chua Uy and Golden Circle Enterprises. In honor of St. Jude, dolot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and Family. Misa pasasalamat, dolot ni the Jude Matthew Villamor, Leo and Cynthia Ramos, Matsuoka Family, Jonathan Mendina, for the gift of life of Michael Alamo on his 39th birthday, dolot kan Alamo Family. Pasasalamat, dolot kan Abache and Dehino Family, dolot ni Manilin Capus.
FS Co. Builders and Supply. Mga special intentions to pass the Geodetic Engineering Licensure Examination of examinees, Dolot Cansarong Anonymous. For guidance for the Physician Licensure Exam, Dolot ni Ferdil Lance Remonte. Special na intensyon, Dolot ni Jill Isabel Bertis. To pass the Physician Licensure Exam of Jeline Rayan Utod and Carlwin Albaniel, Dolot ni Irene Hernando. To pass the board exam for physician and BUCM batch Layog, 100% passing rate, Dolot ni Irene Hernando. Special na intensyon, Dolot ni Jeza Lique and family, Juvie E. Pasano. For fast healing of Zahana, Dolot ni April and family. Special na intensyon, Dolot ni Sarong Anonymous. Misa pasasalamat man po, Dolot ni Lynn Insenarial. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Eduardo, Dolot ni Julie Ann Bontile. Para sa kalag ni Wen, Josephine, Pinky, Hermie, Rosie, Rudy, and for all souls, Dolot ni Sister Nori, D. and Da. Para sa kalag ni William, Dolot ni Agnes Arimado. Para kay Zyron, Dolot kan Binamira and Marigondon family. For all souls, Dolot ni Jonathan Mendina. Para kay Conchita, Dolot kan Alcantara family. Para kay Jesus, Dolot ni Jeza Lique and family. Para kay Grace, Dolot ni Lilia Soto. Para kay Jose III, Dolot kan Liscano Arias and Bosito family. Para sa kalag ni Dionisio, Emeline, Dolot ni Nene. Banwaan nin Diyos, matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Magpasalamat, ang
Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan taan pagkamuot kan bahal na Dios. Asin pakisubaro kan Espiritu Santo mapa sa indugapos. Asin sa imong Espiritu. Dios marahay na banggi po sa indugapos mga tugang. Diyos maray na banggiman po, Father. Yaon po kita sa ikadawang aldaw kan sa tuyang misan nobenaryo sa kaumawan kan sa tuyang mahal na patron si San Judas Tadeo. Lugod siring sa iya, kita man maging mga buhay na saksi kan sa tuyang pagtubod asin pagkamuot kay Kristo na sa tuyang kagurangnan. Sa kapakumbabaan kan sa tuyang mga puso, sa tuyang rumdumon, asin pagbasuran ang sa tuyang mga kasanan, maghagad kita ning kapatawaran sa Diyos asin sa lambang saro bilang magturugang. Sarabay kita na magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa dadaramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo magatugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, pinatawad daan sa tuyang mga kasanan, darahon kita sa buhay na daing kasangkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, sa Diyos sa kaitaasan, kawayan sa kaitaasan. Sa nakakatuninungan, mga taong marahayan mo, maumika, rinurukyaw mi ika, sinasamba na ko. Rangna na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan. Burang na aking mugtong Jesu Cristo,
Nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kahiraki kami. Nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban ako sa mo, kuhaan sa mong pagkimaherak. Kana nagtutukaw sa to, kanama kahiraki kami. Kasanaan banal, kasanaan kagurangnan, kasanaan uro kalangkan. Sa Kristo kaiba, ang Espiritu Santo sa kamunawayan ng Diyos Ama. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Mamibig kita, O Diyos, na huli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbidkan sa imong ngaran. Hulikan mga pamibini San Judas Tadeo, kaugaying warasan ng simbahan danay na magtalumo, sabinang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarugan ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramo. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ano man ang masabi ta dapit ki Abraham na samuyang ginikanan. Kung si Abraham naging matano sa bagsikan sa iyang mga gibo, igwa siya ng ikakapagpaabaw-abaw. Alagad ba kung sa atubang ning Diyos? Hulitan nasasabi sa kasuratan, si Abraham nagtubod sa Diyos asin sa bagsikang pagtubod na ini, siya naging matanos. Kung ang tao nagtrabaho, ang sa iyang tandan, day ibinibilang na pabor o grasya, kundi bayad na dapat itao sa iya. Alagad, kung ang tao mayong ikinakapahiling na gibo, alagad nagtutubod sa Diyos, na makakagibong matanos sa parakasala, ining sa iyang pagtubod, iyo ang makakapamatanos sa iya. Siring man ang sinasabi ni David, paladan ang mga tao na ginibong matanos nin Diyos, dawa dainin mga gibo. Paladan ang mga tao na ang mga karatan pinapatawad, na ang kasaalan pinapara. Paladan ang mga tao na dai sinasala nin kagurangnan. Tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa iyo rinibong mga tao nagkateripon, nagsusurusuan. Si Jesus nagpuon pagtaram, enot sa iyang mga disipulos. Maglikay kamo sa libadura kan mga pariseyo, but sabihon ang pagsaginsagin. Daing natatahuban na daig dapat ipahayag, daing natatago na daig dapat maisihan. Huli, taan sinabi kan banggi, madadangog pagkaaga. Asin ang hininghing sa kwarto, ikukurahaw sa ibabaw kan atom. Ngunyan himatea ako nindo, mga katuon, day kamo matakot sa mga minagadan kan hawag, asin dain ng ibang magigibo. Sasabihon ko sa indo ang dapat nindong katakutan. Katakutan nindo ang may kapangyarihan sa pagadan, asin pagkatapos isugba sa kalayo. Iyan ang dapat nindong katakutan. Bako daw na ang 5 dignos ipinapabakal sa nagkapirang sintabos sana, alagad ni saro sa sainda, nalilingawan ni Diyos, sagkod ang mga buhok kan sa indong payo bilang kapos. Kaya day kamo matakot, urog na mahalaga kamo kesa kapos na dignos. Marhay na bareta, nin sa tong kagurangnan, pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang kapos sa liwat, Diyos marahay, na hapon po sa indo kapos, magatugang ko sa pagtubon. Nasa ikaduang aldaw po kita, kan sa tuyang misa nobenaryo, sa danay niya tong pag-umaw asin pagpinta kasi sa tuyang mahal na patron, si San Judas Tadeo, the patron saint of hope and the impossible causes. Ang patron na inaarang sa mga panahon na karubagang mayo na nin padudumanan, asin mayo na nin posible sa buhay nin tao. Uya, itinatao ni San Judas Tadeo ang sa iyang sadiri, tanganing matabangan kita na madangog nin kagurangnan an sa tuyang mga pamibi asin mga inagrangay. Mga tugang, dakula pong pribilehiyo para sa sakuya na bako pa man gurango na padi an makapagmisa po. Aki pa po tabi ako, medyo na stress lang nin amay, kaya paghuna nindo maedad na. Ano po? Nasa 34 pa man sa kuyang edad, asin
nasa halos 5 taon ko pa sana sa pagkapadi. As in, first time ko po na makapagmisa digdi sa saindong parokya. Ano po? Yaon man po ang sa kuyang hararom na debosyon kisan Judas Tadeo. Nagirumduman ko kan mga panahon na ako po nadidifisilan sa sakuyang formasyon sa seminaryo. Mga panahon na ako nangangaipo, lalong-lalo na ang panbayad sa seminaryo, manlain-lain na tawan sa kong dinudulukan, pero na ko nalingawan na enot na mag-agi digdi kisan Judas Tadeo sa paghagad kan sa iyang paggiya asin pagtapang. Kaya ano sa kuya pong pagkapadi, bunga kan pamibi asin danay na tabang kan sa tuyang mahal na patron si San Judas Tadeo. Kamuman po, aram ko ang lambang saro sa saindo, igwaman nin istorya, nin pagtubod, lalong-lalo na sa satuyang mahal na patron. Mga panahon na kamo na pupurisaw sa buhay, nagdigdi ka mo asing danay na nagpamibi, naghagad ka na sa iyang tabang. Mga panahon na may urog kitang hinahagad, na masingmagan ka sa tuyang mahal na Diyos. Mga panahon na kita namumundo, asing naghagapatan sa satuyang buhay, ninhulita man lain-lain na krus ang satong pinagpapasan, tinatawan kita, nin kaumayan, asin kaginhawaan kan Dios sa paagi kan pagpamibi asin pagranga sa satuya ni San Judas Tadeo. Kaya totoo mananggad na sa iyang ngaran is a God's gift para sa satuyang mga Kristiyano asin para sa kabilugan kan satuyang inang simbahan. Takon magigiramduman ta an sa iya pong ngaran San Judas Tadeo. Others would claim that it comes from an Aramaic expression that means heart. Deeply, it means courageous. Others believe that it comes from a Greek word, Theodoros, that means God's gift. From the Greek word Theotokos or Theos, which means God, and Doron, which means gift. Indeed, si San Judas Tadeo, regalo kan Diyos sa satong mga paratubod, asin naging harigi kan satuyang pagtubod. Amen? Kaya, ang pagdebosyon ta po sa iya, minsan sa manlain-lain na santo, kinakaipuhan na magdara sa satuya, sa mas hararom na pakamibid, kan karahayan, kan pagkamamumuton, asin pagkamahihirakon, kan satuyang kagurangnan na si Jesu Cristo. True devotion to any saint must begin in our acknowledgement sa pagiging marahayon kan satuyang kagurangnan na si Jesu Cristo. Kinakaipuhan po ang pagdebosyon ta, dahil sa na matapos sa pag-arang kay San Judas Tadeo, dahil sa na matapos sa satuyang pagduta, sa iyang hawak, asin pag-arang ka sa iyang ngaran, kinakaipuhan na ini magdara sa satuya, tanganing mas maging hararom, mas maging pusok, ang satuyang pagtubod, asin pagkamot sa mahal na Diyos, magsubol sa satuya, enot sa pagbabago ning satong buhay, asin sa danay na pagiging maimbot sa pagkuyog kan kabutan ning satuyang mahal na Diyos. Kung magigirumduman ta, kan mga nakaaging Domingo, ang sabi ni Kristo, itinatao sa satuya ang paagi, ang dalan, tanganing makamtan po niya to, ang kapanuan kan buhay na daing kasagkoran. Ano sabi ni Kristo? Sa yumahan ta ang satong sadiri, pasanon ang satuyang krus, asin magsunod sa iya, sa dalaning karahayan, dalaning kabanalan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Lugod, siring kay San Judas Tadeo, yaon man po ang satuyang paghinguha, lalong-lalo na sa pagtao kan satuyang sadiri, sa pakikisumaro sa misyon ni Kristo,
sa pag-establisar kan sa iyang kahadian digdi sa ibabaw kan daga, siring man sa pagharubay kan marahay na bareta ning sa tuyang kaligtasan. Kinakaipuhan niya to na danay na sa yumahan ang satong sadiri, tangani na mapano kita kan karahayan, kan pagkamuot, asin bendisyon ning sa tuyang bahad na Diyos. Kinakaipuhan tang uroal daw nagadanon, ang pagiging mauri, asin mapaabaw-abaw, asin pagiging kinapanon kan sa tuyang puso, tanganing mamundag uroal daw siring man, ang kapakumbabaan, ang pagkamuot, asin karahayan ni Kristo sa satuyang mga buhay. Tangani na mas maging makahulugan ang satuyang pagbaklay sa ibabaw kan kinapan na ini. Nadangog ta po sa Ebanghelyo na kung gusto niya to na maging mabunga, kung gusto niyang nyatong maging makahulugan ang satuyang pagbaklay sa ibabaw kan kinapan, dahil paglingawan na ang satuyang isip asin puso, ang bilog niya tong kalag, kinakaipuhan niya tong patugmadon, enot sa pagkamuot, asin katotoohan ni Kristo na sa tuyang kagurangnan. Kinakaipuhan na ang mga kaisipan ta, ang mga marahay niya tong kamautan, ang mga pangitulugan ta, susug sa kabutan, kadunungan, asin pag-antapay ning sa tuyang mahal na Diyos. Taaram ta mga po, na sa mga panahon na mas pinapaurog ta ang pagsunod sa satuyang sadiring kabutan, bako sa kadunungan kan Dios sa kadakla na beses, din dadara kita kay sa makuring kamunduan, sa makuring kakapatanin buhay, asin sa danay na kasalan, asin karatan na iyo ang minadara sa kagatanan kan satuyang kalang. Ninhulita, ang satuyang abilidad, ang satuyang pakasapot, limitado, asin igwanin hangganan. Halipot ang satong pagpasyensya, madali kitang maging kasangkapan kan karatan, kaya madali kita na nagiging uripon ning kasalan. Pero kung makanood po kita, siring kisan Judas Tadeo, na itaw ang bilog niya tong isip asin puso, ipatugpad sa pagkamot, asing katanosan, asing katotoohan ni Kristo. Minsan may mga pagbalo kitang manumpungan. Minsan may mga kagapatan na sing kamunduan kitang ma-experiensyahan sa satuyang pagbaklay. Minsan kadakol na ulang ang satuyang mahampang, pero makakasiguro po kita na dadarahon kita kaini sa tunay na katuninungan asing kaugmahan, siringman tunay na kapanuan ning satuyang mga buhay. Lugod, siring kisan Judas Tadeo, daita man ipag-imot an satuyang sadiri, kung maawot niya to na mapasatuya, an kapanuan kan buhay na daing kasangkoran. An pagmaot niya to kan kahadian kan Dios, ini nangangaipo, asin minapagirumdum sa satuya, na lugod kitang mandanay na naghihinguha, sa pagbako kan sa tuyang mga buhay, asin sa pagsunod kay Kristo sa tanan ning kabanalan. Nagirumduman ko ang istorya. Si Juan nagadan, asin pagmuklat kan mata niya, ang namarakmakan niya supandok ni Abraham. Medyo maswerte, pandok ni Abraham, bako supandok kan demonyo sa iyang pagmuklat. Asin kan pagmuklat niya, sabi niya, hain ngaya ako. Sabi ni Abraham, yaong ka sa purgatorio. Sabi ni Juan, ngaya, natayaw na ako digdi, dapat sa langit ako. Bako ako digdi, na nagtitios, nagsasakit, asin linilinigan kan kalayo, ning karahayan asin pagkamot nin mahal. Dapat niya sa langit ako. Nataman ngaya, tayaw na ako digdi. Day man ako nagkuakan bako ko. Day man ako nagpakaraot ng kapwa, day man ako naghabon, day man ako nagputi, day ako nandaya, day ako nauri, day ako nanlamang sa sakuyang kapwa. Sabi ni Abraham, totoo. Day ka naguti, day ka nandaya, day ka nang kulog, day ka nagputi,
Day ka nagibo nin karatan. Ang problema, dai ka nagibo nin karahayan. So, ibig sabihin pala, dahil isa na po kita naglilikay na mahulog sa kasanan. Kinakaipuhan na maghigos po kita sa paggibo ning karahayan. Taiyo iyan ang matao nin garantiya sa kaligtasan kan sa tuyang kanang. So girumdumon ta, ang sabi ni Saint Mother Teresa of Calcutta, God does not desire or God does not expect us to become successful. He simply longs and desires that we become faithful until the ends of our lives. Siring kisan Judas Tadeo na itinao ang bilog na sa diri hanggang sa kagadanan sa pagpahayag kan sa iyang daing sagud na pagtubon asin pagkamuot ki Kristo na sa tuyang kaguranan. Lugod kita man tawan nin isog nin Espiritu siring kisan Judas Tadeo sa pagpahayag kan katotoohan asin sa pagsunod kay Kristo sa dalan ning kabanalan asin katanosan. Amen. Pamibi nin banwaan, mamibi kita sa langit na Ama na nagtao sa to kisan Judas Tadeo. Tanganing pasunodon kita sa satuyang paglakaw, pasining sa buhay na rin kasagkoran. Hagadon ta sa iya danay kitang pakusugon sa satuyang pagtubod, sa lambang pag-arag at sa tuyang pong simbag. Huli sa tabag ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadian, tanganing danay sindang maging andam, siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa pangangapoda nin Diyos, na daing takot na utubon nindaan sa indang mga katungdan. Mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing daugon ninda ang pagkabaranga, asin maging sararo sa isip, asin puso, siring sa enot na mga komunidad, sa pamamayo kay mga apostoles. Mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa gabos na daipa nakakamidbid ki Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan ebanghelyo, sa paagi kan paarog nin mga Kristiyano, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon, tanganing masabata ninda ang tawong matabang sa inda sa pagpahalaga sa tunay na kahuluganin sa indang buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa satuya na nagkakatiripon, digdi, na ining prosesong sinodal, magdara sa to sa hararom, na komunyon na simbahan, pagpauswagon sa tuyang partisipasyon, asin maghanda sa tuya para sa misyon. Mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang siring man espesyal niya itong ipinapamibi, lalong-lalo na ang nagpapadagos na gera kan sa tuyang mga tugang na mga Hudiyo asin mga Muslim, lugod, magrainar sa indang mga puso, ang pagkamuot, ang pagpasyensya, asin pagpapasinabot-sabutan,
tanganing matapos na anralaban na ini, na minada niya sa buhay asin pagrugaring nin mga tao, ipamimi niya to sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Espesyal niya itong ipinapamimi ang gabos na naging biktima kan kera. Urog na itong mga nagkagaradan na lugod iwara sa saindanin kaguragnan. Ang kapahingaloan kan buhay na daing kasangkoran, ipamimi niya to sa kaguragnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kaguragnan sa samong pagselebrar kan nobinaryo kay San Judas Tadeo, huli kan sa iyang kabanalan na sinmarhay na halimbawa, lumaadlugodan sa muyang pagtubon, magliputa kan sa muyang pagkamuot, asin sumarig an sa muyang paglaom, huli kay Kristo sa mong kaguragnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamimi kamo mga tugang tagadan sa kuasina sa indong atang, maako manlugod kan Dios sabang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagramdam niya mo kan kamurawayan sa mga apostol na si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot, asin darhon mo kami sa madidigong pag-ako kan mga banal na misteryo, inihinahagad mi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matadro sa sinakakaligtas na tanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama,
Diyos na makakabahan na daing kasangkoran, Pastor na daing kasangkoran, na imo binabayaan ang mga karnero mo, at ang ani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo. Tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala, ang pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki, kaya kay iba, kay mga angeles as in arkangeles, kay iba kan mga tronos as in dominasyones, as in kay iba kan kapos na nagitnon na hukmo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, na tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabwa, din gapos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimimi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawag asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaagini, asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuarya manin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago hasindanay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakot, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon Indo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay ni Juan, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay din buhay asin kalis din kadigtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubag asin maglingkod sa imo. Asin nakikibahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalagob sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay iban sa mga Santo Papa si Francisco, ang sa mga obispo si Joel, si Nestor asin si Lucilo, ang sa muyang mga obispo emerito asin kan kapos na klero. Giramdama ang sa imong mga surugoon si Julian Sr., ang sa kong abang Rodriguez asin Jenny, ang sa kong mga tugang si Ana, si Lourdes, si Franco asin Valentina, si Ringman si Domingo asin Margarita, si Papa Benedicto Ika-16, si Bishop Jose Sora, si Monsignor Alberto, si Monsignor Ralph Salazar, Monsignor Antonio Ribanal, Monsignor Jose Roberto, si Father Juban Banyar, si Father Hil Apuli, si Father Jerry Santillana, si Father Longria Luyo, si Rigman si Father Lorenzo de Leon, asin Father Baberto Soriano, si Madam Leticia Santillan, asin si Ma'am Rose Banay, na inapod mo sa imo, hali sa kinabanday ni, itugot mo dan katubo sa pag-arong sa kagatanan kan sa imong aki, makisumaro sa iyaman sanang pagkabuhay diwan. Siring man giramdamas sa imong pagkaherak, ano sa mong mga tugang na nagturog sa paglaong kan pagkabuhay diwan, asin an kapos na mga kadan, dangad ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon, kahiraki kami kapos na mimimi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, ni San Jose, ang sayang mabinyo na esposo, ni San Pedro, asin San Pablo, ni San Judas Tadeo, kan mga banal na apostoles, asin kapos na santos, na kaitupa, nakapagayagayo sa imo, magkani kong maging keres kan buhay na rin kasangkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Pamanalon ng ngaran mo, magdatungan kahadean mo, ang yarian mo't mo, sa dagan siling sa sa mong kakanon sa araw-araw,
itao mo sa muyang unyan. Simpatawanan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Para sa sugon di agawa kami sa agawa kami sa kapos na maraot na minibi kaming kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan ka na sa imong pagkaherak, magintanay na taling ka sa kasalanan na sinmandigtas sa kapos na kapurisawan. Mandang kami naghahalan, kan magmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Ita sa imuan kadean, sinan kapangyarihan, siling man kamulawayan sa mga Heso Kristong kagurangnan, ikananagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa indon sa kung katuninungan itinadao ko sa indo. Hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod ka sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siyang mapatuninong asin magkaburunyong, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan po kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Mga tugang uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang manginapon sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauuman. At amanon man lugod kita kan hawag asin dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasangkoran. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
kita. O Diyos na Ama, sa imong Espiritu na mimigmig kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan kun sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, inihinahagad mi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna para sa announcement. Nagpuon na po kanuwebes sa novenaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27. Sa mga maawot po maging novena as in fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa Oktubre 27, iyo po ang disperas nin kafiestahan ni San Judas Tadeo. Magkakaigwa po nin zumbang gabi pagkatapos nin misa sa pagkahapon. Siring man available na po sa satuyang opisina ang 6 inches as in 12 inches na replica images ni St. Jude Thaddeus. Para po sa mga maawot pagbakal nin Zumba shirt as in replica image, magdulok na lang po sa parish office. Sa Oktubre 28, aldaw nin Sabado, iyo po ang kapiyastahan ni San Judas Tadeo. Ang mga schedule po nin mga misa, iyo po ang minasunod: 6:30 a.m., 8 o'clock a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 o'clock p.m., as in 4 o'clock p.m. Magkakaigwa man po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, as in susundan po nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 na pamamayuhan ni Father Jerome Ceciliano. Matindog na po ang gabos. Matukaw ngo na po matali. Good evening po. Sa tuya po ang celebrante ngunyan, nakaibahan ko ini kang nadistino ako sa huruan kung di ako tigdadaya kan memorya ko tagurang na. Seminarista siya kay ito, kang yaon po ako duman sa huruan, si Father Baba, Father Christian Busita, Bumbales Busita. Na-assign po siya ngunyan sa bilang parochial vicar sa St. John the Baptist Parish sa Tabaco City. As in, ini si Father Christian, sa ining mahigos na padik sa kuyang mga nadadangog manunungod sa iya. Taday ko pa siya nakaibahan sa parokya bilang padi. Pero kang seminarista pa siya, nahiling ko na sa iyaan pagkamot niya sa mga tinanom. Mala nga nita. Saro siyang plantito. Bakong iyo, Padre. Bako sa na mga flowers sa iyang tigtatanom, alagad an pagtubod. Kaya sarong dakula po kaugmahan kan sa tuyang parokya na makaibahan niya to siya ngunyan sa ikaduwang aldaw kan sa tuyang misa novenaryo. And midbid man po ini si Father Christian sa diocese, kaya nga ni tigapon siyang baba, tapadaba siya kan gabos, dahil ta siya saro kan mga miyembro kang diocesan of Commission on Worship. As in, kaibahan ni Father Iaw, saro siya kan mga nagpipreparar kay ining misal, ining tigagamit niya to pag Domingo. Nakakatabang mi siya dyan sa DMSI sa pag-andam kay ining misal kada Domingo na tigagamit. Asin mahihiling man do siya sa mga darakulang okasyon kang diocese bilang liturgist o nag-assist sa tuyang obispo. At gusto ko lang po na sabihon sa indungon yan, siyempre parakpakan niya to si Father Christian. Thank you po, Padre. Data po paglingawan so itinao niyang mensahe kasubago sa tuya sa iyang sermon. Na minsan baga, totoo mananggad, minaabot sa panahon na nadidisganar na kita sa buhay ta, kadakol kitang mga request,
kay St. Jude, makapasar sa board exam, makapasar sa bar exams, na problemang marhay, madulo kita kay St. Jude, magdulo kita sa iya. Asin, gabos ini, maski puro paano namamatayan niya to na naako niya to, ang tabang, pamibi, asin intercession kan sa tuyang patron. Kaya yan ang gusto kong tungkusan nindo, gusto ko po kamong imbitaran na ining mga panahon na ini, panahon naman na magbalik kita kay St. Jude. Nakapasar ka na sa board exam, itinao sa imo sa imong hinahagad. O ngunyan, si St. Jude naman ang nakikiulay sa indo. Kaya darahon ta si St. Jude sa satuya pong pag-uli. Igwa dyan sa likod o sa opisina nin mga imahin ni St. Jude na dakula po ining tabang sa mga programa, proyekto kan sa tuyang parokya, araman po niya gabos na sa maabot na petsa 28, sa Sabadong maabot, isa-celebrar niya toan sa iyang kafiestahan. So kaya tabangan tapuan sa tuyang parokya sa preparasyon kay ni. Pinag-announce naman kasubago na available naman sa iyang mga images dyan po sa tuyang opisina. Kasi na an kagayunan kay nita pwede nindo pong pablesan pagkatapos kan mga misa ta sa kada misa novenaryo sina magayon na daradarataman sa iyang imahen sa satuyang mga harong. Kung igwa kitang programa sa diocese na ina kada harong, kitang mga devotos ni St. Jude, iyo man lugodin yan sa tuyang maging paghingowa na St. Jude sa kada devoto asin devota, St. Jude sa kada harong yato. So, Father Christian, sa ngaran po kan komunidad ni San Judas Tadeo, sa ngaran kan PPC, yaon digdian sa tuyang PPC lay co-chair, si Ate Bel, yaon man, masurtihon katabihira ini mag-araten, siguro na at na aramanin na ikang mamisa, o si Ate Asel, ang DSJ President and Head. So, sa ngaran kan bilog na komunidad, an samuya pong kakulaon na pagpasalamat sa imo. Parakpakanta po giraray si Father Christian. Siyempre, gusto ko man magpasalamat sa gabos na yaon digdi, partisipar sa satuyang misa. So mga sponsors kan sa tuyang misa ngunyan, ikaduwang aldaw kan sa tuyang misa novenaryo, so mga naglingkod sa satuyang altar, magpuon sa ginagalangan na sa Kristan Mayor, asinan sa iyang mga kairiba, siring man an sa tuyang mga lectors and commentator, an sa tuyang mga mass collectors, asin siyempre an sa tuyang choir, tigsampulan ka na padre kang mga magayunindang kansyon, kaya day ka maglingaw na dapat yaong kadigdi sa maabot na kafiestahan ni. Salamat po sa Indo ka po. So, parakpakan niya to ang pagsasalamat. Salamat man po sa satuyang namumutan na kura paroko, asin sa saya mga pag-iribang padi, asin sa Indo po sa pagtaunin oportunidad ng kapagpasalamat sa Diyos sa paagi kan pag-umaw niyato kay San Judas Tadeo. Matindog na po para sa huring bendisyon. Ang kagurangdan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ido ko at mga payo, asin maghagad nin bendisyon. Sa intercession ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamhan sa kapos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. Ang paratubos nagtao sa Indo ning katalingkasan na nagdadanay, ipamanya na lugod sa Indo ang buhay na daing kasangkoran. Amen. Itanom niya ang sa iyang tataramon sa Indong puso, asin panon niya kamo ning kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarahay, sakod na lumaog kamo sa Indong langit nun na pamana. Amen. Amen. Bendisyon ang kamukan Diyos na makakamahan, Ama, Anaki, asin na Espiritu Santo. Amen. Ang banal na Eucharistia na idulot na lakaw kamo sa pagkamot sa Diyos asin paglingkod sa Indong kapwa.
Salamat sa Diyos. Viva San Judas Tadeo! Viva! Parakpakan niya to ang mahal na Diyos, asinan sa tong mahal na patron.